«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Развод. Айырылышыу. Количество разводов. Айырылышыуҙар һаны. Количество разводов. Айырылышыуҙар һаны. В Башкирии количество разводов выросло, а браков уменьшилось. Башҡортостанда айырылышыуҙар һаны артһа, никахлашыусылар һаны кәмей. В Башкирии количество разводов выросло, а браков уменьшилось. Башҡортостанда айырылышыуҙар һаны артһа, никахлашыусылар һаны кәмей. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».